gentle snuffles to loud snore. Snoring is common and estimated 45% of adults snore occasionally, while 25% snore regularly, often disturbing their bed partners and possibly their own sleep too. Hi guys, this is Trapti Sharma and welcome to Meditation. So why do we snore? Let's talk about this today. You are most likely to snore if you are overweighted, are in middle age or older. These night noises seems to worsen with age. But guys, this is not it. There are other reasons too because of which we snore. So there are typically two types of snoring. One from throat and another is from nose. So जब हम सोते हैं there are muscles in our upper airway. जो हमारा एयरवे होता है नोज से लंग्स को जो कनेक्ट करता है देयर आर मसल्स ओवर देयर इन द अपर साइड सो व्हेन वी स्लीप दोज मसल्स रिलैक्सेस व्हिच क्रिएट्स अ एयर फ्लो टर्बुलेंस जो कि एक नॉइज क्रिएट करता है व्हिच इज कॉल्ड स्नोरिंग. So this is the basic like fundamental or can say mechanism how we snore. But the thing is if this muscle relaxes too much तो इस केस में इवन देर इज़ अ पॉसिबिलिटी दैट वी माइट स्टॉप ब्रीदिंग नींद में ही. सो इन द नाइट इफ देर इज़ अ सीन दैट यू आर सडनली वेकिंग अप एंड कफिंग सो दिस इज़ द रीज़न बिहाइंड दैट कि आपके एयरवे में जो अपर मसल थी वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो गई जिसने आपके एयर फ्लो को रोक दिया एंड बिकॉज ऑफ विच आपको कफ हुआ या खांसी एकदम स्टार्ट हो गई एंड यू वोक अप विद दैट. सो this is a mechanism of snoring and issues. Now snoring can be caused by number of reasons. Like there are two reasons. There are some temporary reasons as well जिसके कारण हम snore करते हैं. There are some structural and factors as well. और कुछ medical issues भी होते हैं जिसके कारण हम snore करते हैं. So first let's talk about the temporary reasons. Like if you are on some sedatives या फिर you have consumed alcohol. कई बार alcohol के कारण भी we temporarily snore. Seasonal tonsils के कारण भी we snore sometime. Sleeping posture, if we are in some bad sleeping posture or if we are in a sleeping posture such that it's impacting and affecting our airflow, in that case as well we might snore. Now there are structural factors too, like excessive weight around neck. Now why I said this is आपका as I told हमारा air जो air pipe होता है that is from our nose to lungs. अगर इसके अराउंड बहुत वेट है यहाँ पे मसल्स बहुत फैट बहुत ज़्यादा है जो हमारे एयर फ्लो को रोक सकता है या उसमें टर्बुलेंस क्रिएट कर सकता है तो उसके कारण भी वी स्नॉर्स. शेप ऑफ योर नोज एंड जॉ. सो आपके जॉ या नोज़ के स्ट्रक्चर के कारण भी देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी दैट वाइल ब्रीदिंग यू क्रिएट अ नॉइज. सो थिंग इज़ वट एवर द रीज़न इज़ यू शुड टेक केयर ऑफ योर स्नोरिंग. वाई? बिकॉज दिस इज़ अभी तो ठीक है लेकिन इवेंचुअली it might lead you to sleep apnea and which may cause a risk in your health. Because अब now क्योंकि जब भी आप स्नोर करते हो दैट मीन्स आपके बॉडी में ऑक्सीजन सप्लाई प्रॉपर नहीं हो रहा है. इन एंड आउट लाइक CO2 एंड ऑक्सीजन का जो सप्लाई है इन एंड आउट थिंग होती है वो प्रॉपर नहीं हो रहा है बिकॉज ऑफ विच योर बॉडी इन स्ट्रेस वाइल स्लीपिंग. दैट माइट लीड टू सम स्ट्रेस इश्यूज़ या फिर आपकी बॉडी अगर स्ट्रेस में है तो वोंट बी एबल टू स्लीप प्रॉपर्ली. अगर आप सो नहीं रहे हो ठीक से तो बहुत सारे इश्यूज़ हो सकते हैं. ना सोने के बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं विच ऑन विच आई हैव ऑलरेडी क्रिएटेड अ पॉडकास्ट. यू कैन गो एंड लिसन टू दैट. बट या इफ़ यू आर गोइंग थ्रू अ स्नोरिंग यू शुड टेक केयर ऑफ इट. सो क्योंकि स्नोरिंग के बहुत सारे रीजन्स होते हैं बट बेसिक फंडा इज़ obstructed breathing or we can say a sound of obstructed breathing is snoring, which can be caused by any factor like your poor toned muscles, your bulky throat, anything like soft palates around your neck. There are many things which is there which might cause you snore. So there is a possibility that because of some medical situation or health condition as well you started snoring, like nasal congestion अगर होता है या sinus infection या allergy होती है उसके कारण भी आप कई बार snore करते हो. So the thing is you have to clear your airway. अगर आपका medical condition है तो आपका nasal congestion पे वर्क करना पड़ेगा. वो कैसे कर सकते हो? with some medicines or using some breathing technique as well.
So there are some breathing exercises using which you can clear your nasal congestion, और वो noise जो आती है that you can stop it. Sinus infection या allergy है तो you can take medicines for that, or you can work organically या holistically you can treat those. अगर स्ट्रक्चरल इशू है या फिर आपकी नेक के अराउंड बहुत ज़्यादा वेट है या फैट है, यू हैव टू वर्क ऑन योर वेट एज वेल, ताकि आपके एयर वे पे कुछ हर्डल ना हो. इफ़ यू आर कंज्यूमिंग टू मच अल्कोहल, स्लीपिंग पॉस्चर गलत है तो करेक्ट दैट स्लीपिंग पॉस्चर, बट इट्स इम्पॉर्टेंट टू वर्क ऑन योर स्नोरिंग. नाउ द थिंग इज़, अगर आपकी मसल्स बहुत ज़्यादा लूज़ हैं तो उस केस में क्या कर सकते हो, कोई दवाई नहीं है, कुछ नहीं है, राइट. इन दैट केस यू शुड डू सम नेक एक्सरसाइज या थ्रोट एक्सरसाइज. देयर आर कपल ऑफ एक्सरसाइजेज जो आपके थ्रोट या नेक के या फिर आपके एयरवे के मसल्स को टाइट करते हैं. लाइक आई कैन गिव एन एग्जाम्पल. You can stretch your tongue outside. जितना ज़्यादा stretch कर सकते हो, stretch it outside, stretch it inward, side by, up and down. Using which, like basically हम exercise क्यों करते हैं, हमारी muscles को tone करने के लिए, right? So similar way you have to tone your throat muscles, your tongue, your airway muscles. So उनकी stretching, उनकी movement, neck exercises, do all these exercises and make sure that you don't have any nasal congestion and आपका airway clean रहे. So to do so breathing exercises and physical exercises for your tongue and nose as well and throat as well. So अगर ये सारी चीज़ें practice करोगे and follow करोगे, so there is a possibility that you can stop your snoring and you can sleep an amazing night. So yeah guys, this is it. मिलते हैं next time. Bye bye.